Verkfallsaðgerðir 20.000 félagsmanna í starfsgreinasambandinu eru í undirbúningi eftir að viðræðum við samtök atvinnulífsins var slitið í morgun. Óttast að yfir 1000 hafi látið lífið þegar fellibylurinn Idai gekk yfir suðausturhluta Afríku. Bylurinn olli mikilli eyðileggingu í þremur löndum og hefur neyðarástandi verið lýst yfir í Zimbabwe. Minnst 3 eru látin og 5 særð eftir skotárás í miðborg Utrecht í Hollandi. Lögregla hefur handtekið 37 ára karlmann í tengslum við árásina. Sjávarútvegsráðherra segist ekki hafa úrræði til að koma til móts við sveitarfélög sem treysta á loðnuveiði. Loðnubrestur sé skaði sem sjávarútvegurinn þurfi að bera sjálfur. Og nemendur í Hagaskóla hafa tekið höndum saman og berjast fyrir því að 14 ára afgönsk skólasystir þeirra fái dvalarleyfi. Þau skora á stjórnvöld að tryggja henni öruggt líf hér á landi og safna nú undirskriftum. Komið sæl. Starfsgreinasambandið sleit viðræðum við samtök atvinnulífsins í morgun eftir að atvinnurekendur mættu ekki með nýjar tillögur á sáttafund. Verkfallsaðgerðir gætu hafist í lok apríl og ná til 20.000 félaga að sögn formanns sambandsins. 13 sinnum á tæpum mánuði hafa starfsgreinasambandið og samtök atvinnulífsins fundað með formlegum hætti hjá ríkissáttasemjara. Það var viðbúið að viðræðum yrði slitið í dag. En það var þungt yfir formanni sambandsins að fundi loknum. Það var engin ný tilboð sem komið fram frá samtökum atvinnulífsins, þannig að við lýstum yfir því að við teldum þetta árangurslausan fund, þannig að við slítum viðra. Aðalega vandamáli hefur verið sem snýr þessum vinnutímamálum. Eruð þið búin að leggja öll spilin á borðið? Við höfum sagt að við nálgumst verkefni með þeim hætti, að við leggjum strax fram það sem við teljum að sé grundvöllur lausnar. Það hefur gengið mjög vel með SGS á undanförnum vikum. Langflest hefur náðst að þróast svona í sameiningu. Þannig að ég gerir ráð fyrir að við getum tekið upp viðræður aftur með skömmum fyrirvara. Samkvæmt heimildum fréttastofu er aðalþröskuldurinn hvernig reikna á álag vegna yfirvinnu fólks í hlutastarfi. Björn segir að næstu skref sé að kalla saman aðgerðarhóp sem semji tillögur að verkfalls aðgerðum. Ekki sé búið að ákveða hverjir fari í verkföll eða að hverjum þau beinast. Þetta er svolítið ferill sem að þarf að fara í gegnum og tekur dálítið tíma. Þetta er nokkra vikna spursmál. Væntanlega ekki fyrir í apríl þá? Nei, ekki fyrir seint í apríl eða byrjum ef að sýnist mér það. Formaður samtaka atvinnulífsins hefur ófáu sinnum sest við þetta borðað undanförnu. Það fer að líða að næsta fundi hjá Eblingu og Vaffer, en að óbreyttu hefja samtals rúmlega 2300 félagar þeirra verkfalls aðgerðir á föstudag. Einnig stefnir í átök hjá iðnaðarmönnum sem eru 16.000. Talsmaður þeirra segist hafa umboð til að slíta viðræðum hjá ríkissáttasemjara á morgun, en þær stranda líka á vinnutímamálum. Ef þetta fer svona eins og horfir, þá er ekkert annað í stöðunni en að slíta viðræðum og undirbúa einhvers konar átaka farveg í kjölfarið. Staðan er tvísýn, myrkrið er dimmast skömmu fyrir dagrenningu og nú er mikilvægt að nýta næstu daga til þess að forða að því að hér verði mikið efnaðaslegt tjón í gegnum þær verkfallsaðgerðir sem búið að búa. Drífa Snædal, forseti ASÍ, hvernig metur stöðuna núna? Hún er mjög alvarleg. Verkafólk sleit viðræðum í dag, nánast allir verslunumann hafa sleit viðræðum, mér heyrði slíkt hljóð í iðnaðarmönnum líka. Við erum í rauninni að sigla inn í mikið átakaferli að búa verkvöld hérna, verkvöldsreinu, þannig að hún er bara gríðarlega alvarleg. Og það stefni verkvöld á föstudag hjá Vaffer og Eblingu og nú er starfsgreinasambandið undirbúa fleiri verkvöld, hvað þarf til að leysa hana vanda? Það þarf til þess að leysa vandan að samtök atvinnulífsins leggja á hilluna ákveðnar hugmyndir sem þeir hafa verið með að lækka álög á ákveðna hópa og ákveðna vinnutíma. Það þarf líka að endurvekja, það er ekkit launungamál að við höfum litið á lausn í deilunni að jafna kjörin, að breyta skattkjörinu, það er náttúrulega lausn til framtíðar. Og í dag kom út könnun að við höfum Alþýðusambandsins þar sem 83% landsmanna eru fylgjandi því að létta meira skatta af þeim lægstlaunuðu og nýta þannig skattkerfi til tekjujöfnunar. Þannig að það eru ýmis færi í stöðunni en það þurfa bara allir að vilja leggjast á eitt. Stefnir í að það verið sett lög á þessar verkfallsaðgerðir? Ég á nú eftir að sjá þá
ríkisstjórn sem þorir að setja lög á aðgerir verkafólks, verslunarfólks og iðnaðarmanna. Ég sé það ekki í kortunum. Nei. En eru þið hjá SÍ viðræðum við stjórnvöld stöðuna nú þegar? Við erum alltaf í opnu samtali við stjórnvöld, bara eins og það á að vera á milli verkalshreyfingarinnar og stjórnvalda hverju sinni. Takk fyrir þetta, takk fyrir komin í myndveri Drífa Snædal. Og það verður nánar fjallað þessi mál í Kastljósi að loknum fréttum en þar verða Flosi Eriksson, framkvæmda stjóri Starfsgreinasambandsins og Guðrún Hafsteinsdóttir, formaður samtaka iðnaðarins. En þá að öðru og til útlanda. Afsakið, forseti Mósambík óttast að yfir 1000 hafi látist í flóðum vegna og fárviðri vegna fellibyl sem fór yfir suðausturhluta Afríkunum. Staðfest að hátt í 300 eru látin í Mósambík, Simbabwe og Malawi. Fellibylurinn í dag náði landi í Mósambík seint á fimmtudag og var vindhraði þá 177 km á klukkustund. Hann skall svo Simbabwe á laugardag og skilur eftir sig gríðarlega eyðileggingu og mósambíska borgin Beira hefur orðið einna verst úti. Hún er fjórða stærsta borg landsins og þar býr 500,000 manna. 90% borgarinnar eru skemmd eða jafnvel rústir einar að sögn Rauðakrossins. Bjarga hefur þurft fólki úr trjám og í dag hefur valdið miklu manntjóni í Mósambík, Simbabwe og Malawi. Filipe Nyusi, forseti Mósambík, óttast að yfir 1000 séu látin í landinu. Nyusi flaug yfir Beira og sagði átakanlegt að horfa upp á lík fljótandi mikjör ónýtri borginni. Útlit er fyrir áframhaldandi rigningu þar og í Simbabwe. Emerson Mnangagwa, forseti Simbabwe, hefur lýst yfir neyðarástandi þar í landi. Stór gígur sem myndaðist í vegi hefur lokað leiðinni til Chimanimani sem fjalllent svæði í austurhluta landsins. Breska ríkisútvarpi greinir frá því að hjálparteymi komist ekki þangað og ættingjar hafi ekki náð tali af ástvinum sínum þar. Þrjú eru látin og fimm særð eftir skotárás í hollensku borginni Utrecht. Búið er að handtaka 37 ára gamlan mann sem grunaður er mótæðið. Árásamaðurinn hóf skotrið í sporvagni í miðborginni kortir í 10 í morgun að íslenskum tíma. Strax í kjölfarið var viðbúnaðarstig vegna hryðjuverka hækkað og fljótlega fylltist miðborg Utrecht að þungvopnum lögreglumönnum. Sumum skólum, leikskólum og verslunum í borginni var lokað og íbúar beðnir að halda sig innandyra. Það var mikill viðbúnaður á lestastöðum og flugvöllum. Nokkrum klukkustundum eftir árásina birti lögreglan mynd af hinum 37 ára gamla Gökmen Tanis og bað fólk að láta vita yrði það vart við ferðir hans, en það ætti alls ekki að nálgast hann. Lítið vitað með vissu Tanis nema hann fæddur í Tyrklandi. Fjölmiðlar í Hollandi hafa eftir nágrönnum hans að hann hafi verið í ójafvægi upp á síkastið, engum eftir að eiginkonan skildi við hann. Þeim þykir hins vegar ólíklegt að hann sé hryðjuverkamaður. Ekki hefur verið gefið út hvort árásin teljist til hryðjuverka. En hollensk yfirvöld segja það sé ekki útilokað. Á fundi með fréttamönnum á 6. tímanum kom fram að búið var að handtaka Tanis. Við veitum nog niet wat zijn motieven zijn. Er zijn nog veel vragen en er gaan ook allerlei geruchten rond. Maar we moeten ons aan de feiten houden. En ik roep ook iedereen op om kalm te blijven. Er wordt momenteel uitgegaan van een scenario met één dader, maar een mogelijkheid van meer daders is nog niet uitgesloten. Íslensk stjórnvöld taka dóm mannréttindadómstóls Evrópu alvarlega, þetta sagði Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra þegar hún flutti skýrslu um viðbrögð stjórnvalda við dómnum á Alþingi í dag. Hún sagði að engu síður ætti að gefa svigrúm til að reyfa ólík sjónarmið en mikilvægast væri að eyða óvissu og finna farsæla lausn. Það liggur fyrir að þessi dómur, við tökum hann alvarlega, dómurinn veruleiki og ég held hins vegar að við höfum ákveðið tækifæri sem þing til að sýna hvað í okkur býr, hvernig við tökumst á við þennan dóm. Menntamálaráðherra sagði að mikilvægt væri að gera ítarlegt mat á hagsmunum sem mæli með og á móti því að áfrýja dómi mannréttindadómstólsins til efri deildar dómstólsins. Afar mikilvægt væri að Alþingi inni vel og samhent að málinu. Það er hins vegar ekki hægt að taka ákvörðun málskot án þess að vega og meta áhrifin af því á stöðu landsréttar og tryggja eðlilegt umhverfi dómstólsins óháð því hvaða ákvörðun verður tekin. Þingflokksformaður Pírata sagði að landsrétti hafi verið ætlað að vera gríðarleg réttarbót gerði í þverpólitískri sátt. Hún hafi ríkt allt þar til þáverandi dómsmálaráðherra lagði fram val sitt á dómurum. Hún gaf lítið fyrir skýringar fyrirandi dómsmálaráðherra á því hvers vegna hún hafi vikið frá lista matsnefndar með vísan til dómarreynslu. Svipaðar eftir á skýringar hafa nýst flokknum og dómsmálaráðherranum hans, dómsmálaráðherrum hans vel
til að réttlæta pólitíska skipanir dómara árabil eins og fjölmörg dæmi sanna. Formaður Samfylkingarinnar sagði fyrrverandi dómsmálaráðherra hafa böðlast áfram og skeytt engu ráðgjöf eigin sérfræðinga þegar hún skipaði dómara við Landsrétt. Vonandi verður þessi dómur til þess að nú heyri sögunni til að ráðherra freistist til að skipa í dómstóla af geðþótta fólki sem ekki hæfast úr röðum umsækjenda. Já, ég hérna stödd á Alþingi og hjá mér Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir dómsmálaráðherra. Þórdís, eftir þessar umræður í dag, hvernig ertu að meta stöðuna? Já, mér fannst nú þessar umræður að ákveðnu leiti bara fínar. Mér fannst það svona temmilega yfirvegaðar og auðvitað ýmsu haldið fram sem að hérna væri hægt að ræða frekar. En auðvitað öll umræða, svona umræða svona af hinu góða. Ég meina, mér erst ekkit óvægilegt við það að löggjafa þingi vilji fjallum þessi mál. En þetta eru auðvitað aðeins örfáir dagar hafa liðið og það ekki þannig að við höfum svör, hérna, reið svör á höndum. Og Hvenær munið þið hafa reyðið svör það hvort þið ætlið að áfriða þessu og þá hvernig? Sko, það hvort að við munum óska eftir þessa endurskoðun í yfirdeild er eitthvað sem að við erum bara að vinna, veg og meta hagsmunni í því. Ég er þeirra skoðunar að við eigum að gera það. Ég hef verið þeirra skoðunar frá því að þessi niðurstaða kom fram. Við heldum ákveðnu málstað á lofti, Íslenska ríkið. Við erum áfram þeirra skoðunar. Niðurstaðan er fordæmalaus. Hún getur haft áhrif á önnur lönd sömuleiðis. Það minnihluta álit og hérna, mér finnst eðlilegt að við látum reyna það. Hins vegar þarf við auðvitað veg og meta þá ákvörðun, undirbyggja hana vel og það þarf þá að liggja fyrir þessi svona praktísku sjónarmið líka sem ég heyri alveg og ég skilði alveg, en það þarf að taka þetta allt saman í svona heildar samhengi hlutana. Nú ef dómstólasýslan stigi fram og talið að það væri kannski ekki ráðlegt að áfrýja þessu og kalla líka eftir lagabreytingu og til að skipa nýja dómara, ætlar að gera það og hvernig bregstu við þessum orðum dómstólasýslan? Já, ég settist nú niður með þeim á föstudaginn og það var bara gott samtal. Það sem að Finnur eru þetta að allir eru svo sem deila því, sko, með svo sameiginlegt markmiðum að leysa þessa stöðu. En það engin einföld lausn. Það liggur ekki fyrir aðgerðaplan sem bara einhvern veginn lætur þetta allt verða í lagi eftir nokkra daga. Og það sú staða sem að menn þurfi einfaldlega viðurkenna er hér. Og þess vegna hef ég sagt, ég frekar er lengur að svara spurningum hvað ætlar að gera, heldur en einhvern veginn að ana fram með einhver svör sem að síðan ganga ekki upp þegar að lengra er haldið. Og þetta er sérstaklega flókið að því við erum með þrískiptingu ríkisvalds. Það gerir þetta einstaklega flókið. Þannig að þegar að löggjafald á einhvern veginn að grípa inn í og laga hluti, það þarf alltaf að passa svo vel upp á sjálfstæði dómstóla að það kann að vera mjög snúið. Þannig að þetta er einfaldlega eitthvað sem við þurfum bara ákveðin tíma í að fara yfir. Við erum með fullt af gögnum, fullt af sérfræðingum og það verður einfaldlega að koma í ljós hvað það þarf nákvæmlega marga daga og hvert er næsta skref. Menn þetta eru nokkur atriði sem þarf að tryggja, virkni Landsréttar, það þarf að huga að fleiri þáttum og við verðum bara að gefa okkur tíma sem við þurfum í það. Flott. Þórdís, takk fyrir þetta. Ég ætla að segja þetta gott hérna á Alþingi. Takk fyrir það, Milla Ósk Magnúsdóttir. En þá öðru og meira pólitík en Kristján Þór Júlíusson sjávarútvegsráðherra segir að loðnubrestur sé högg sem sjávarútvegurinn þurfi að bera. Samkomulag fiskveiðisamning milli Íslands og Færeyja náðist fyrir helgi. Gert er ráð fyrir að ríkissjóður verði á 4-5 milljörðum króna nú þegar ljóst er að yngar á loðnuveiðar verða á þessari vertíð. Aflaverðmæti loðnu hefur árlega verið á bilinu 15-30 milljarðar á undanförnum árum. Í síðustu viku var formlegri leit að loðnu hætt og að óbreyttu verði því ekki gefin út loðnu kvóti. Sjávarútvegsráðherra segist ekki hafa úrræði til að koma til móts við þau sveitarfélög sem treysti á loðnu vertíð. Ég hef engin úrræði til þess. Það bara högg sem að sjávarútvegurinn þarf að bera að öllu óbreyttu. Svo verða menn þá í einhverju stærra samhengi að leggjast yfir áhrifin af einhverjum efnahagsáföllum sem kunna ríða yfir en hinga til hefur ekki verið gert ráð fyrir öðru heldur en því að ef að brestu verður í loðnuvertíð þá bera við komandi fyrirtæki það. Sjávarútvegsráðherrar Íslands og Færeyja kynnti í dag fiskveiðisamning milli landanna. Hann endurnýjun á samningi frá því fyrra og veitir Íslandi aðgang að lögsögu Færeyja til að veiða kolmunna á norsk-íslenska síld. Ísland fær 1300 tonn af makríl frá Færeyjum og Færeyjar frá 5600 tonn af bolfiski og allt að 30.000 tonn af loðnu frá Íslandi finnist loðna í veiðanlegu magni í lögsögu Íslands. Samningurinn kemur í kjölfarið á verulegum áhyggjum af loðnubresti
en kalla var eftir samningi við Færeyinga svo útgerðir geta að einhver leiti snúið sér að kolmunnaveiðum. Það kemur raun ekkert á móts við það að missa út eina loðnuvertíð en hins vegar er mjög gott að við séum búin að ná samkomulagi við Færeyinga það að aðgengi uppsjávarflotans okkar að þeirra lögsögu til þessara veiða. Það er mjög gott að það sé komið í höfn, já. Öryrkjar geta ekki sparað, þetta segir kona sem ætlaði að greiða niður skuldir með séreignarlífeyrissparnaði en komst að því að hún myndi tapa tekjum á því. Félagsráðgjafi hjá Öryrkjabandalaginu segir að öryrkjar séu fastir í fátæktargildru. Fjóla Egidía Sverrisdóttir greindist með brjósklos í hálshrygg fyrir 10 árum og hefur ekki mátt vinna síðan. Hún er öryrki og fékk 255.000 krónur á mánuði frá Tryggingastofnun í fyrra. Greiðslan skiptist í grunnlífeyri 46.000 krónur, aldurstengda örorku uppbót 4.600, tekjutryggingu 143.000 og framfærslu uppbót 60.000 krónur sem þeir fá sem eru með lágar tekjur. Framfærslu uppbótin skerðist samkvæmt krónu á móti krónureglunni. Fjóla hafði greitt í lífeyrissjóð og átti einnig tæpa milljón í séreignarlífeyrissparnað. Svo ætlaði ég að taka út hennar lífeyri. Séreignarsparnað til þess að borga upp lán þannig ég þyrfti ekki að borga þessu okurvexti. Hún varð að hætta við það því þá hefði hún misst framfærslu uppbótina og komið út í mínus. Fjóla er ekki svo eina sem ekki getur notað séreignarsparnaðin vegna skerðingar ákvæða. Þó nokkrir hafa leitað vegna þessa til öryrkjabandalagsins. Fólk getur verið í þeirri stöðu að eiga þennan séreignarsparnað en geta hann ekki nýttan nema með þessum afleiðingum. 7.200 örorku lífeyrisþegar fá framfærslu uppbót. Af þeim fá 450 hana óskerta. Allar skattskyldar tekjur eins og dánarbætur, sjúkrabætur, fjármagnstekjur og aðrar lífeyristekjur skerða framfærslu uppbótina krónu á móti krónu. Og það gerðist í tilfelli Fjólu. Í ljós kom einnig að hún átti rétt á greiðslum frá lífeyrissjóðum vegna örorkunar og var gert að taka hann út. Við að misti hún framfærslu uppbótina og þurfti að auki að greiða tilbaka það sem hún hafði fengið áður. Og þá þarf ég að borga tilbaka 75.000 sem að getur orðið hærra, það getur orðið lægra við uppgjöri núna í vor. Og eina sem hún getur gert núna er að taka út séreignarlífeyrissparnaðinn til að endurgreiða Tryggingastofnun framfærslu uppbótina sem reyndar dugar ekki til því upp á vantar 115.000 krónur. Þegar ég ætla að taka þetta út á sín tíma þá ætlaði ég að nota séreignarlífeyrissparnaðinn til að borga niður lán en ég skulda meira í staðinn. Þetta hefur þær afleiðingar og fólk er fast í fátæktargildru. Það er alveg sama þó að reyni að afla sér tekna annars staðar frá. Það er alltaf í sömu sporum. Nemendur í Hagaskóla í Reykjavík hófu að nýju undirskriftasöfnun meðal samnemenda sína í morgun. Þar sem færið er fram á að stjórnvöld endurskoði ákvörðun sína að vísa 14 ára skólasystur þeirra, Zainab Safari og fjölskyldu hennar úr landi. Safna undirskriftum fyrir Zainab og ef þið eftir að skrifa undir, þá getið þið komið hingað og skrifa undir hjá okkur. Undirskriftasöfnunin var stöðvuð tíma í síðustu viku því einhverjir foreldrar höfðu komið efasemdum og framfæri við stjórnendur í Hagaskóla að söfnunin stæðist persónuverndarlög. Málið var skoðað og í dag var ákveðið að heimila nemendum að halda söfnunin áfram. Hún væri að frumkvæði og forræði nemenda sjálfra, ekki skólans. Zainab er fædd í Afganistan en flúði til Grikklands þar sem hún dvaldi í flóttamannabúðum. Hún kom til Íslands mitt síðasta ár ásamt móður sinni og bróður. Fjölskyldan fær ekki dvalarleyfi á Íslandi á grundvelli Dyflinnarreglugerðarinnar en samkvæmt henni má senda umsækjendur aftur til þess Evrópuland sem þeir komu síðast til fyrir komuna til Íslands. Þar skuli taka umsókn þeirra til efnislegar meðferðar, ekki hér á landi. Skólasískinennar berjast gegn því að hún verði send úr landi. Það eru bara allir mjög sammála það að þetta sé rétti hluturinn til að gera og auðvitað viljum við að hún og fjölskylda hennar lifi góðu lífi hér á Íslandi og öruggu lífi og með því til dæmis safna undirskriftum og skora á yfirvöldin bara og sýna þeim að við nemendur höfum skoðun. Finnst ykkur vera hlustað á ykkur? Já, það er alltaf einhver fjölmiðla búin að taka upp málið og gera þetta svolítið umræðu sem að við erum bara mjög þakklátt fyrir og vonum bara að Útlendingastofnun og allir hlusti á okkur líka. They help me so much when I see they think about me and I didn't have this feeling before like
they do something that they make me happy. I love my school, I love Iceland because they're good people, and when they hear that I have problem, I take too negative, they help me so much. Lögreglan á Suðurnesjum lýsir eftir tveimur 9 ára drengjum í Grindavík. Þeir skilja sér ekki heim eftir skóla í dag. Á Facebook síðu lögreglan segir að drengirnir heiti Þorgeir og Orri Steinn. Grindvíkingar eru beðnir að hafa augun opin og hafa samband við lögregluna ef eitthvað hefur heyrst eða sést til þeirra. Aðsókn í sundlaug Akureyrar hefur stór aukist eftir að veigamiklum endurbótum lauk. Forstöðumaðurinn segir að kostnaður við framkvæmdirnar sé að skila sér tilbaka í auknum tekjum. Endurbætur á sundlaugarsvæðinu hófust 2016 og stóðu í 2 ár. Settar voru upp 3 ár nýjar rennibrautir, lendingarlaug, nýjir pottar, sólbaðsvæði og fleira. Framkvæmdirnar voru umdeildar, ekki síst því að kostnaður fór yfir 400 milljónir króna og langt umfram fyrstu áætlanir. En fólk virðist kunna að meta svæðið og varð algjör sprenging í aðsókn eftir að rennibrautirnar voru opnaðar. Í fyrra komu rúmlega 431.000 gestir í sundlaugina og hafa aldrei verið fleiri. Þetta eru aukning 42.000 frá 2017 og hefur fjölgað tæplega 100.000 gesti frá árinu 2012. Bara aðstæðan hefur náttúrulega breyst alveg rosalega mikið og ég hefði alltaf trúið því að þetta hefði geysileg áhrif og það bara raunin. Þó það gangi ágætlega að annað þessu þá oft þröngt og reyndar nýleg dæmi að loka hafi þurft stund vegna fjölda. Marga daga alveg sprungi hérna. Það sprungin aðstaf í klefum og pottum. Ferðamenn séu miklu fleiri en áður en heimafólk fyrir líka mikið í sund. Já, mér finnst þetta alveg ómissandi og þessi sundlaug okkar orðin þvílíkt dýrðarinn að tæki að það ekki hægt að sleppa þessu og þessi nýju muddpottar. Ég vil bara benda fólki á að sækja þennan dýrlega það. Þegar að verður svona mikil aukning, það verður líka tökjaukning og það bara gaman að segja frá því að það verulega að skila sér tilbaka þessi kostnaður. Og það var veðri. Það verður nokkuð hvössuðlag átt og rigning sunnan og vestanlands í kvöld og í nótt. En stíf suð vestanátt á morgun með skúrum eða jeljum. Norðaustan til verður að mestu þurrt og bjart. Bætir heldur í vind við suðurströndin annað kvöld og veður fer heldur kólnandi. Sigur Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir þetta hér rétt á eftir, en þá komið því að sjá hvað verður í íþróttafréttunum, en það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér sportið í kvöld. Við rýnum betur í landsliðshóp Íslands sem kemur saman á Spáni í dag. Ísland mætir Andorra í undankeppni EM 2020 á föstudag og Frökkum á mánudaginn. Spennan var mikil í leik FH og Aftureldingar í úrvalsdeild karla í handbolta í gærkvöld. Og úrslitin á Players-mótinni golfi réðust í gærkvöld. Þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Það var helst í þessum fréttatíma að verkfallsaðgerðir 20.000 félagsmanna í starfsgreinasambandinum eru í undirbúningi eftir að viðræðum við Samtök atvinnulífsins var slitið í morgun. Óttast yfir 1.000 hafi látið lífið þegar fellibylurinn í dag gekk yfir suðausturhluta Afríku. Bylurinn olli mikilli eyðileggingu í 3 löndum og hefur neyðarástandi verið lýst yfir í Zimbabwe. Minnst 3 eru látin og 5 særð eftir skotárás í miðborg Utrecht í Hollandi. Lögregla hefur handtekið 37 ára karlmann í tengslum við árásina. Sjávarútvegsráðherra segist ekki hafa úrræði til að koma til móts við sveitarfélög sem treysta á loðnuveiði. Loðnu brestur sé skaði sem sjávarútvegurinn þurfi að bera sjálfur. Þessum fréttíma lokið og það koma íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 kvöld. Ég verð hérna aftur með ykkur þá. Þangað til, verið sæl.